Untuk 13 nyang wajéb bak Allah, 20 nyang mustahil, saboh nyang harus. Watée takheun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," wajéb tatasdik peuet boh sifeuet nyang na bak Rasul, shadaq, amanah, tabligh, fatanah. Peuet nyang lawan jih nyang mustahil. Nyang peutama, Nabi wajéb taiktikeuet Rasul geutanyoe Rasulullah dan nabi-nabi, droeneuh nyan wajéb taiktikeuet ureuëng beuna. Mustahil Nabi nyoe ureuëng sulet. Nyang keudua, amanah. Mustahil Nabi nyoe na beukhianat. Kemudian, wajéb taiktikeuet Nabi nyoe maksum, geujaga lé Allah. Kemudian, Nabi nyoe neupeutrok peue nyang geupeutrok lé Allah. Mustahil Nabi na neusom iéleumé, kareuna droeneuh nyan asai sifeuet nyang geupeutrok lé Allah teutab neupeutrok, walaupun dibeunci Rasulullah yoh phon di Makkah, yoh gohlom neupeugah agama, gohlom neuangkat meujadi rasul, geularan droeneuh nyan amin, keupeurcayaan, hana jeuet keunong mangen pih. Tapi watée ka neupeugah agama, ka neupeutrok lé Allah, golongan seudikiet nyang na beuriman, meugantoe daripada kawan jeuet keu lawan, meugantoe daripada seunang keu sayang deungon dibeunci, daripada dekat jeuet keu jiôh. Tapi teutab Rasulullah neupeutrok peue nyang geupeutrok lé Allah. Sifeuet nyang keupeuet, sifeuet Rasul nyoe wajéb taiktikeuet droeneuh nyan ureuëng fatanah. Mustahil Nabi ureuëng bangai, ureuëng nyang cukup jenius, cukup carông, dan sifeuet Nabi jawami'ul kalim, singkat, padat. Meunyoe ék beuna, meunyoe ék bangai teuh, tadeungoe haba Nabi muphom. Meunyoe ék carông teuh, payah seumiki haba Nabi. Nah, meunyoe ék carông teuh, payah seumiki teuntang hal haba Nabi.